madzuka bwanji ma comrades amene tikuvutikira limodzi pa ground mdziko la Malawi chifukwa cha ulamuliro ombwambwana wa MCP. Taonani guys, ineyo ndikufuna kugwirizana ndi munthu wamkulu Boni Kalindo the DC, president wa amphawi pa ground mdziko la Malawi. Munthu uyu akamayankhula anthu ena amamutenga ngati munthu uyu ndi wosokonekera mutu. Makamaka zimenezi amayankhula ndi anthu amene akudziwa kuti Boni Kalindo ndi chiopsezo pa nkhani ya re-election yawo MCP. Munthu uyu amayankhula zinthu zoti ndi zimene zikuchitika ku miphika ya MCP, koma kuti zili ndi ifa Malawi kutiso titseke makutu ndiye tidzapangenso chisankho cholakwika monga mmene tinachita mchaka cha 2019-2020. Timanena monenetsa kuchokera pasi pa mtima kuti it was the biggest mistake imene Amalawi anachita when it comes to kusankha mtsogoleri kapena chipani choti chiwatsogolere mdziko lawo. It was the biggest mistake. Imene jatimati suicide imene inachitika Amalawi imene tinachita 2019 inali suicide. Mumadziwa suicide, kudziombera, kudzipha. Tinachita mistake kwambiri. And kupatula pa zimene Boni Kalindo ayankhula zokhudza ulendo wa vice president kutumidwa kupita ku Tanzania, zonse zimene zakambidwa zikuti ayi akulu watu amene ajani manyazi saufuna kuti akaonekereko chifukwa chochita kuzemba mafunso osiyanasiyana zokhudza nyanja ijayo Amalawi tikungoyang'anira anzathu akuitenga kumapanga ma development mbali yawo yomwe pa chilungamo chake samayenera kuti azipanga. Ife tilizi zimene zija akupanga chifukwa chozindikira kunena kuti ku Malawi kulibe mtsogoleri, kulibe utsogoleri, kulibe leadership, palibe chimene tingathe kwa challenge anzathu aku Tanzania kunkhani ya za chuma, kunkhani ya za politics, kunkhani ya za ujeni military power sitingawapose. Chifukwa chani ifeyo takhala tikutsalira mbuyo kukhala military yathu kuti ndiyopepera yofoka? Chifukwa chakuti ifeyo atsogoleri athu akumalongosola zokonza m'matumba mwawo osati kukonza dziko, kuba ndalama osati kutukula miyoyo ya Amalawi. Tikamati kutukula miyoyo ya Amalawi osati kuchipisa zinthu zokha, kuyang'anira ma areas onse amene amapangisa kuti Malawi akhale Malawi. Kukhala ndi military yamphamvu, kukhala ndi police service ya professional yochita deal with crimes mdziko osati kuchita deal with the opposition. Okay, akudziwa kuti ifeyo ndife zitsiru, palibe chimene tikupanga, bize kumanga tima kilometers 15 tansewu nkumatengera zimene jatu kuti ngati kuti ndi kampeni, pomwe azinzathu uko akukhazikitsa bullet train transport ya magetsi yoyendera magetsi mdziko la Tanzania uko analibe. Koma iwaja they are working towards the benefit of the people, osati towards the benefit of ana ako mujeni ku palace ku azibale ako kusanjika palace kapena kuti ayi akuyang'ana kuti ifeyo talowa mboma tufuna tizapange zinthu zotukula dziko, kukhwimisa chitetezo, kukhwimisa military yawo. Akudziwa kuti ifeyo we can't challenge them, we can't. Ineyo nkhani ya nyanjayi ndimanenetsa kuti kodi chifukwa chani ya Tanzania samatiputa ifeyo mbuyo mosemu nkhani ya Tanzania uje ya nyanja. Nthawi ya Bingu zimene jasaka nachita chifukwa Bingu, I'm telling you, Bingu was a no nonsense leader. Iwa jasaka napitiliza kupanga zibwana zimene akupanga zicha. Even Mice Joyce Banda
That was the first time we naona Amai Joyce Banda, the only president amene anawachita challenge anthu aku Tanzania kuti sizingatheke tu nyanja indi yathu. Of course anthu asadiki anatipanga play njira ina yake, komano that woman was there on point. No, sizingatheke, we know the history of the ujenini maumboni tili nawo nyanja indi yathu, komano zimene zalowazi is ndiye azangozilo lifuata akudziwa kuti Malawi alibe china chilichonse. You cannot finance war, you cannot finance mulandu ku International Court of Justice. Simunga utenge mulandu umeja kupita nawo ku International Court of Justice chifukwa akudziwa kuti ndalama mwabaiba mulibe akapolo a Malawi. Zonsezo akuchita chifukwa aona kuti tilibe ulamuliro pano, tilibe ulamuliro. Awa ujeni wa akuti ndani MCP Chakwera ali palibe chimene ali nacho ku Reserve Bank, kulibe china chilichonse, no forex, nothing. Akudziwa kuti if we cannot finance any conflict with Anzatwo, tilibe kanthu. Kodi kusapanda kanthu kokuti kwabwera bwanji chifukwa cha umbava kuba. Nde anthu amene amangoyang'ana za politics yapa Malawi yokha amaona ngati kuti MCP ikuchita kanthu. Aya MCP ikuchita kanthu. Komano look at our friends, azinzathu akuyang'ana nonso pano at international level, akuyenda pa international level. Ifeyo tili pa pompo pa national level basi kungokhutisidwa ndi zimene tikudya nsima, kudya uchenu utaka bonya, kumaona ngati kuti zinthu zikuyenda. Pamene anzathu akupanga ma development oti akumata kuchita attract anthu ochokera maiko akunja. Let's travel to Tanzania kuzinthu zikuchewe chani, ma beaches awo kuli bwino, development misewu yawo ya bwino, transport system ili bwino chani. Ifeyo kulibe. Inu mapotholes amene ali ku misewu ya M1 kupita kutika kuchoka kubalaka kupita kutika kuchoka kuti kumapita ku Mpoto huko, ndi ndani tourist amene angabwere kumene kuchako azigunyuzika mmimba mwake pagali mutu kuchu mpaka atsegule mmimba. Angote don't even try to travel to Malawi ukadwala. Ukamaka fika ku destination kwako ukakhala utathyoka mafupa chifukwa chachani misewu ya kulibe misewu. Pamene wina ali busy kulongosola za banja lake ati foni mtsogoleri. Ndende ufuna ndikambe nkhani ya Chilima. Pazonse zimene akamba abon galindo zokhuza Chilima kuti inu munthu uyu maujeni zikuoneka kuti mulandu mulibe chifukwa kuti umboniwo simungathe kuubweresa ku court chifukwa mukuza kuti inunso a president mulipo muumbavawo, chifukwa Chilima sakukana atu zoti umbava siunachitike kapena kuti deal imene akuzengedwa mulandu isinachitike. Chilima sakukana mulandu koma akunena kuti sindali ndekha, abwana awatu ndi amene anandiuza ine ndangochita facilitate kupanga chonchonja. Abwana awatu ndi amene anasainira ndi uja Nundwe uja komanda wachoka uja, onse aja kukhuzidwa chifukwa military akunena kuti yayi simungatenge ujeni mwakuti chifukwa kuti military ili involved pa umbava umene unachitikawo. Chilimayo ujeni ka uyu Chakwera komanda akulu ame umbavawo anapanga nawo limodzi. Nchifukwa chake Chilima uja simumpeza akunena kuti ya ine sinapange nawo za sakukana za kuti sanapange ujeni za umbava. Adapanga akuzidziwa kuti zinthu ziditu tinachita, koma nanga si akuluwo abwanawo achiyakwerawo alipo tu mmalo mutu alipo. Katengeni umboni kuti ya umboni uli kuame, katitengeleni kumboni kuame. Ine amurede komano mukatitengere kuame nifa kukaniza umboni uja. Ndiye you can see kuti anthu awiri onse wandimbava ndi okuba, komano zikukanika kuti umboni ubwere futi umboniwo uli mmanja mwa anthu akuluakulu amene ali involved mumbandawo. Ndiye pano akuona kuti uyutu zitivuta kuti timmange tuyo Chilimayo zitivuta. Sono apa tipange bwanji apart from kuti awa Achakwera kuopa ukoko kukafusidwa mafuso azanyanja
komanso akuopa kuti mwina mwake satani kodi amene anthu awadzudzula kuti akudi inu muyambanso kuyendayenda bwanji, munali ku Tanzania pano munyamuka wiki ino mupita ku America bwanji chifukwa antumiza Chilima. Chifukwa china ndichoti akufuna awanyengerere ma supporters a UTM kapena kumunyengerera Chilima zioneke ngati kuti akuyendera pa peji imodzi, chifukwa choti masankho awandikira. Akufunano amugwiritsenso ntchito Chilima ndi anthu kapena ma voters a UTM kuti MCP ayikeso mboma kachikena. Akadzayika monso azayambeso kuapezeraso milandu. Ineyo my assessment komanso my analysis ndikuona kuti that can be another reason chifukwa chani Achilima kapena Achakwera akuoneka ngati kuti ubale ayamba kuyendesa bwino ndi Achilima. Ine ndikuona kuti zikuchitika chonchi chifukwa kuti masankho panopa awandikira. Akufuna aoneke ngati kuti ali peji imodzi, awagwiritse ntchito kuti adzawayikeso pa mpando chifukwa MCP payokha kukamba chilungamo sidzawina. MCP payokha sidzawina ndi olo adzatani. Olo azidalira kuti kulilongwe kodi kulilongwe kwalipo achewa okhaokha. Kulilongwe alipo achewa okhaokha. Kulitu atumbuka kumeneko. Kulitu kumeneko anthu achiyawo ambiri ndi ma citizen amakhala kwanko akhala kuyambira nthawi kaliti sikudziwa. Kuli angoni tu kumeneko, kuli asena ndiye kuli alomwe amene ali mulilongwemo. Sikuti every vote that will come from the central region will be for the MCP. Asakunamizeni even achewa ena ozindikira wanzeru akutha kuona kuti no ifeyo wathuyu akuchita mess up and we are ready to remove him. Chifukwa what we need is not the tribal leader. No, we need a national leader. Mtsogoleri wa dziko osati mtsogoleri wa mtundu. Ndichimene ache watu ozindikira akudziwa zimenezozo. Kuyambira kudowa konse kunchisi sikuti every vote imene kudowa idzaperekedwe pa nthawi ya general election idzapita ku MCP. Asakunamizeni. MCP na munthu wa nzeru zake panopa ali ready kukonzekera kukayichotsa mu 2025. Ndiye singawine. Nde assessment ina imene mwina Aboni Kalendo anayiwala imene ine ndikufuna kuonjezera. Pa zonse zambiri zanena zija ndizoona zokhazoka komano assessment ina imene ndinaona kuti anayiwala ndoti mbali ina zikukhala ngati akufuna kumunyengerera Chilimayo kuti asachoke ku Tonse Alliance ku adzawathandizira MCP kupanga campaign kuti adzayikeso mboma. Akadzango ayikanso mboma ndi adzamfinyano zenizeni. Nthawi imene ifika zazoti adathana naye uyu. Tathana naye. Nde iwe wa UTM kulikonse kumene uliko usanyadire chifukwa choti a president amutuma vice president Chilima kupita ku Tanzania. Inu ndiye mudzinyadira kumaona ngati abasi zayamba kuyenda bwino. Be careful. That is my warning to you. Be careful. MCP2E, you have no idea. These people are crocodiles.